Nekai along klar-et klarbor asengve ingthirvet akanghon kelong apot nening arongpik anlo. Ne arnam pharo do-an aphanta sengve aklong pen seng ingthirjir akanghon pajirlo. Lapen ke nangphan ta lo chinghon. Nang nephan nening nangkeparong, nephan nangkechinghon. Ne ajo mekso jangpo pulote kaiketa la nangraji pen la nangsesi dodonglo, la neseng arlo nonke. Lapen nelong serup tangka le ave sitame ne nangphan nekai arjon sengve aklong pen akanghon pajirverji ne chethe dote ke ne seme denglo. Chinghon, ne nangphan ison alam nangpulang. Itum akai along hedi, jongsi le bangtum khamkhe dun do sita sengve kirla nangne. Lapen ne nangphan ke ning chethe pame ti nangke seng kirla le pu alam ke. Sita ne ta enesi nangchepananglo ti chinghon. Ne nangphan nangchethan thulang chinghon. Ne hedi nang pen chingkilong pen ke ne kecho kejun sitame kaike aphan ke nonsi chothekchet asonlo. Neseng arlo hondu kedo-an apot tame nangsi nangpamebomlo nonke nephan. Lapen ne tame nangphan seng nangparongverji. Ne nangphan seng honduk nanglangtungte. I love you, chinghon. Lapen kurvangthulo nangphan. Bangso pirthe along nangphan kachetong ne sengve karong kaike tare kurvangthu.